Lakôm saleuem lôn tuan. Kisah guru tran seudeh lagoena, geujak meungajar tieb uroe Tuhan, kondisi jalan sanggoh merdeka. Walaupun kondisi jalan yang sangat parah, tapi demi anak-anak dan saya sedang berbadan dua, alhamdulillah, Allah memberi rahmat kepada saya. Qul a'udzu birabbin nas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru adalah pahlawan tanpa jasa. Mari kita simak kisah perjuangan guru SD Transmigrasi Geumpang yang cukup memprihatinkan. Mereka harus menantang maut untuk sampai tujuan melalui jalan yang cukup mengerikan sepanjang 12 kilometer dengan medan yang masya Allah luar biasa mengerikan. Apalagi kisah seorang ibu guru tran menggunakan sepeda motor menuju ke lokasi. Jalan yang penuh berliku naik turun bukit hingga mencapai 70 derajat. Mereka harus berangkat dari jam 7 pagi untuk mencapai tujuan pada sekolah dasar di tengah rimba. Salah seorang ibu guru, Nur Asiah, walaupun dalam kondisi berbadan dua atau sedang mengandung, tetap semangat sambil menantang maut untuk kepuasan batin berjumpa dengan anak didiknya di tengah rimba. Tanah airku, tanah tumpah darah. Nur Asiah yang telah mengabdi 8 tahun lebih sebagai guru kontrak yang tiap hari naik ke puncak Transmigrasi. Untuk mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari, kata ibu tiga anak itu harus membuka usaha sambilan membuat kue di kedai Lhok Kuala Geumpang. Nama Ibu Tran kalau di Geumpang sudah tak asing lagi, yaitu seorang guru yang ahli membuat aneka kue hingga pemasarannya sampai ke Bernun. Kepala SD Transmigrasi, Bapak Taufik yang cukup setia, tiap hari berangkat bersama guru ke lokasi untuk menuju SD Transmigrasi yang jalannya cukup sulit juga beresiko, apalagi jalan menuju Transmigrasi adalah lintasan gajah dan hewan buas lainnya. Lôn woe mita awé keunan bak APM, jadi trok keunan ka na tukang krum sang gajah sinan, jadi han jeuet jak lé ka payah lôn woe. Meukrue seumangat rahmat bak Tuhan, guru SD Tran seudeh lagoena, geujak tieb uroe gobnyan meungajar, batat brôk jalan geujak ngon honda, hana peuduli sakét ngon badan, bak jak jalan tran rab teusut nyawa, kadang teujadi keuceulakaan, na cit po cobaan bak tempé hana. Ibu Asiah cukup dikenal, gobnyan ibu tran ithée lé donya. Geupeugét kue ithée di Geumpang, kue ibu tran aneka rasa. 12 kilometer geujak meungajar, gohlom na aspal bukét meucula. Deumi keu tugas gobnyan beukorban, geumeudua bak tran sayang keuluwarga. Payah na soe tem jak tugas bak tran, takalon jalan hayut lagoena. Meunyoe meuninggai rubah bak jalan, hana soe kalon tan manusia. Nyang keuh lagèe nyoe perjuangan kamoe melalui jalan nyoe keuh, jalan nyang begitu parah, harus rela mengorbankan droe meuh demi untuk masa depan anak didik kamoe nyang na di daerah UPT SP 5 Transmigrasi. Bapak Taufik Kepala SD Tran, perjuangan gobnyan luar biasa. Batat sikula serba kekurangan, seumangat gobnyan luar biasa. Aneuk sikula nibak SD Tran, sayang takalon bak teungoh rimba. Bèk takheun bajèe meusipatutan, dak na péng jajan meukeudè hana. Kan jajan dak kulah? Hana. Pakon? Hana péng. Keudè na? Keudè na deh, jiôh. Meunyo miet kulah hana bloe na? Hana. Man peucit pajoh tadi? Jok pajoh bak idék. Cit payah maju meunyoe tran lokal, jiôh han saban na awak Jawa. Ladôm geutanyoe jak beurangkat jajan, ban troh bantuan cit ramé warga. Harapan kamoe masyarakat Geumpang, neuaspal jalan peunteng Limboi sa. Barang seumbako meuhai that bak Tran, hasil pertanian bloe murah harga. Keudè nyan cakap padum sikilo nyoe? Ka kadang-kadang nyoe tangieng kondisi jalan bak tapeuék cit. Meunurot tang peugah pih, kan? Kadang-kadang pih ada bloe pih. Harapan kamoe meusa lé jalan beurot. Nyan masyarakat meutuwi kamoe beumeutama. Meunyoe brok jalan putôh harapan, tinggai keunangan Tran Pucok teuma. Peulam di pucok na kulam tang-tang, na 100 hektar sang Danau Toba. Teurimong geunaséh guru SD Tran, jasa droeneuh nyan luar biasa. 12 kilometer geujak meungajar, gohlom neuaspal bukét meucula. Deumi keu tugas gobnyan berkorban, geumeudua bak Tran sayang keuluwarga.